No tšau, tulin töökotta. Kaspar on tulnud puhkuselt tagasi. Lähme küsime, kuidas puhkus läks ja vaatame, millega mees tegeleb. No tšau, Kaspar. Tšau. Mis sa toimetad? Hetkel siis teeme Porschesid, mis on juba ilusad, veel ilusamaks. Räägi nüüd vahepeal, kuidas sul puhkusel läks hoopis. Sa oled nüüd indu täis ja puhanud. Jah, puhkus ei läinud kõik plaanipäraselt. Tuli väike grip ka kallale vahepeal. No ja seda liigub ringi jah täna. Jah, aga noh, sai Eestis väljas ka natukene näha, mis elu mujal käib. Ja... Nüüd oled jälle tervem ja tugevam. Nüüd olen jah, kodus tagasi ja ilusate Porschede juures. Võtsid kohe suure tükki Porsche endale siin ette. Mis me siis siia külge paigaldame? Praegu siis ma sobitangi põhimõtteliselt külje laiendid, taga spikkerid, diffuuserid, ette taha tiib tuleb. Eks siis, jah. Kogu see värk, mis sul siin maas siis on. Siin maas on ja siis praegu on taga ja ees on, need on küljes, et ajutiselt. Et ära märkida siis, kus kohast tuleb kile maha lõigata. Ja auto on kaetud siis halli kilega, muidu on auto ise tumme roheline. Et kuna osad detailid on vaja siia ka liimida, siis on vaja see kile sealt ära lõigata. Et Kaspar siin märkis kera nüüd siis, kust maalt kile lõigata tuleb. Selle jaoks siis tuleb meil spetsiaalne mees, teeb selle töö ära vahepeal. Ja ma näitan siis neid detaile siin, mis me siis lisame. Taga diffuuser on osaliselt nüüd küljes, siis auto on hetkel küll tõstukil, aga klaasi peale üles läheb üks spoiler. Ja siis siia tuleb ka üks väike selline nii-öelda lipp, mis siis teeb seda ümarat tagumist osa ehk natukene selliseks teravamaks. Nii ja siis küljelaiendid tulevad. Hetkel siin veel midagi küljes ei ole. Ops. Ja esiotsas on Kaspar juba külge pannud siis sellise stange nii-öelda lisa. Ja see on nagu näha, siis ta on natuke teist värvi, et see on nüüd päris siis see kerevärv, mis sellel autol on. Et see hetkel kilega veel kaetud ei ole. Ja noh, see on ka veel osaliselt, et siia tuleb detaile juurde. Nii, on meil veel midagi? Jaa, praegu on. Jah, selle sa viid kiletamisse. Jaa, selle me kiletame ära, siis ta on täpselt sama värvi nagu auto. Nüüd läheb all kile peale. No aga siis hakka aga asju külge järjest laduma ja siis vahepeal jälle külastan sind siin. Vaatame, mis sa teinud oled, kuidas auto välja näeb. Ja kindlasti näitame lõptulemust ka. No nii, mõned päevad on mööda läinud ja tulin vaatama, kuidas siin Kasparil Porschega läinud on. Mis on tehtud vahepeal ja kaugel tööjärg on. Nii, siin taga ma näen, et on Kaspar paigaldanud siis mõned kinnitused ära, kuhu siis stange lisa tuleb. Vahepeal on käinud kleepsumees, ära lõiganud siis need hallid kleepsuosad. Siia siis kinnitub külje laiend ja kuna see liimitakse, siis on vaja see kleeps ära eemaldada. Vastasel juhul võib see kleeps lihtsalt sealt lahti tulla ja see laiend tuleb küljest ära. Teise pool sama lugu. Nii, vaata, mis siin toimub. Noho, Kaspar ka. Töö käib. Töö käib, jah. Kas täna saab valmis? Jah, täna veel valmis ei saa, ma saan täna nad külge liimida. Aga järgmine päev siis ma liimin need vahed ka täis. Esimene päev siis või noh, täna siis ma liimingi nad lihtsalt detailid külge, et esimene osa, tagumine osa ja küljed. Ja eelmine kord näitasime siis see detail oli veel ilma kleepsuta. Ja oli roheline nii-öelda auto põhivärvi. Ja nüüd on siin näha, siis on see halliks muutunud ja hall kleeps on peal. Nii, vaatame, mis siin autokille seal toimub. Noh, siin on ka näha, on see kleepsu riba, siis on ju ära lõigatud. Eest võtsin ära selle väikse lipi.
Ja, et saaks siis paigaldada nii-öelda selle uue tüki siia külge. Eelmine kord just jätsime mainimata, et need tükid on Techardi toode. Et oleme neid varem ka paigaldanud ja tundub väga kvaliteetne asi. Et vist ei ole vormiga probleeme olnud, et kõik istub ilusti. Üsna hästi istuvad, jah. Mm-hmm. Et saangi näidata, ma panin ju paar juppi siin külge ka. Ja näitame, jah, seal on midagi on juba näha ka. Nüüd vaatame üle, mis siin Kaspar tiind on siis vahel. Muutused on auto taga otsas olnud. Eks neid saab siin. Nii, ma näen, et sa oled juba katusele ühe lisaspoileri paigaldan. Jah, selle lisasin ja siis on ta tagumine osa. Taga tiiva ka siia väikse. Jah, väikse, väikse tagas lisa. Jah, esteetiline, et ei karju väga silma, et, sobib ilusti sellel autol. Teeb selle taga otsa natukene selliseks mõnusamaks, et ta muidu on liiga lauge. Ta on jah, suga hästi ümar ja mm-hmm. taga osa muidu. No aga jah. No aga siis laseme sul üle ja detailid ka veel külge panna ja siis tulen uuesti. Jah, teeme nii. Tavai. No nii, Porsche on saanud valmis vahepeal. Kaspar on tublisti tööd teinud ja ajasime tuleb nüüd õue, et vaatame siis selle asja üle. Kuidas auto välimus siis muutus. Kaspar, kuidas oli? Mis kõige raskem oli? Ma ei teagi. Võibolla kõige raskem on see pärast see silikoni riba saada nagu detailid vahel, et see jääks nagu võimalikult ilus. Lõppviimistus veel sellega. Okei, vaatame, mis me siin ära tegime siis. Nii, esimene stange lisa. Jah, alates sellest siis. Jah, siis on siin veel see on kahe värviga. Keskosa on mustaks tehtud. No, see on iga ühe siis vaba valik tegelikult, et võib värvida ka kere värvi, aga mustana tuleb see detail nagu rohkem välja. Ja ta mätsib nagu siis selle originaal mustaga ka sinne. Just. Nii, siis on meil külje laiendid. Need on ka musta värvi. Ja need olid vist kahest osast meil on. Jaa. Et põhjal on detail ja siis on see külgmine detail. Nii, tagaotsas on meil siis samamoodi sai paigaldatud selline väike tiivakene siia. Nii, ja siis on klaasi peal ka selline spoiler. Nii, ja siis näitan altotse ka. Taga on siis selline diffuusori moodi stange lisa. See sai ka siis leikiv mustaga. Et põhimõtteliselt ainult esimene stange lisa on kahe värviga. Nii, kuidas on? Ise jäid rahule, Kaspar? Ma arvan, et ma jäin rahule. Ja kui klient peab rahule, siis on nagu super. Jaa, klient tuleb varsti siia autole järgi, nii et eks siis näeme, mis emotsioon on, aga meie oleme väga rahul, nii et minu meelest on auto hoopis teissugune välimus. Et väiksed detailid küll, aga annavad päris palju juurde. Teeme siin mõne tiiru veel peale. Ja nii. Hopsti. Aga mis seal ikka? Loodetavasti tuleb selliseid ägedaid projekte meile veel ja näitame neile teile samamoodi neid ka. Ja või siin on mingi müra nüüd, aga igal juhul pange videole like, subscribe ja kommenteerige ka, et kuidas teile tulemus meeldib. Tšau!